Nyob zoo na kwv tij na. Puag ta peb pais puag saum cov ntoo, peb twb muab laug los pov li no na. Kwv puag sab tim no los rau kwj ha hauv no, kuv yawm yij tab tom kwv los hauv no na. Muaj zog tiag tiag yog no. 3 mev 50 xas lawm, 15 khun 15 lawm. Nab 15 15 mas 3 mev 5 ub. Muaj zog tiag hnyav tiag thiab. Tsis yog cov no kwv tsis laib, peb kwv los tso plhuav no na. Kwv coj los cia kiag li no, yog qhov nej pom no. Ntoo npua yaj na cov no na. Peb muaj ob lub npe hu na, ib co lawv tias ntoo npua yaj, ib co lawv tias yog quav nees liab. Kwv puag saum qhov saum no los. Saum no na. Yog no xav vov tsheb na, yog no yog kuv yawg dab tub Yaj. Yog no muaj zog tiag, 3 mev 5, 15 khun 15. Kuv tsis yooj yim kiag cov no ncej, ncej tsev na. Peb lub neej toj siab thaum ub nyob hav zoov hav tsuag peb yeej ib txwm no na, leej twg los yeej yuav tsum no yog hais tias yog Hmoob lawm. Muaj zog tiag yog no. Sib ntsib dua na.